Tapaso babukak, Mak. Candu cipek ka bonbon. Ndak pandai manahannyo doh, Mak. Wah, anu, bukan aja ada nu tuduh. Ah, lapeh. Tuah, tolak dah, tolak dah. Iyo. Jan surang. Jan bakuai lah. Bakuai mamak ko dah. Iko suonyo nak. Hah? Pacik kan? Anu takincang kau deh. Ndak ubeh. Sangkuik kaki nak. Nang godang ko leh, nak kan. Dua, dua. Tahu ndak? Ndak. Masih lah labiah. Nanti nampak. Ini jam 4 ari, ndak tibo tunggu mas. Tinggal ni. Ini korojonyo. Lamo nah video, ha? Pindah lah. Ma ko? Merah tu, merah. Ma? Yang tando duo sabole tu. Banyak, Mak. Kama balapen tadi, Mak? Tadi kan kore bunyi salak ciek nak. Iyo. Ciek tu nah koreang. Nyo kalau nan bolang tu jauah nah kan, nyo lah mulai nyalak. Situ ni kan mulai nyalak. Asai lah lai babukaknyo lah anjiang tu. Lai bawa gota kan? Kan, sudah panas, kan? Ni. Paliang sapanjang jalan ka bawah rako, Lik. Iyo. Awak baronti ni kan nggak mau anjiang. Duduak-duduak dalam porak ni. Itu iyo kan? Urang seteng ko caro nak. Takut salah telingo, salah telingo ni. Telingo pekak eh. Kan lecek sabalah. Biolah ni. Anjiang kaki. Ado maleh dah masuak-suak video, dah batu. Ah, sekian dulu, Mak, videonya. Nanti kita lanjut lagi. Manyebarang ka sabaliak, Mak. Samo tasan lain nak. Hah? Beko. Kini. Kini lah nak susah ko. Muek kaduo. Dia nak borek. Ndak ada. Borek tu. Korek sek. Oh, hidup lah. Lah baliak, oh, Mak. Oke, Nek. Iyo. Iyo. Oke. Ah, maliak-liak badan ah. Tagolek ah. Entah kok ini sikit. Ha, maliak palo ah. Iya. Oke, tangan. Ya, naik sikit. Mata, Mak. Ha. Darah kapalo. Itu ndak ada. Tatungkuk mah. Dek ang mah. Kecek mah. Pandang kecek lah.